impormasyon nin komunidad para sa maray na futuro ta. Usapang Pamilya, digdi sa DCGB. Giya para sa pamilyang maugma, nagkakasararo, may takot sa Diyos, asin disiplina, mga tema para sa marahay na pagpapadalaga nin pamilya, asin iba pa. Ang gabos na yan, digdi sana sa DCGB sa programang Usapang Pamilya. Porque sabes que te quiero, tú te aprovechas porque sabes que te adoro. Me tratas mal, crees que estás en tu derecho, pero te has equivocado. Y un día de tantos me decido y te pongo en tu lugar. Maray na pagkahapon po sa Tuya Gabos. Pasando, no tienes tiempo o no es que Aldaw na naman po ning Lunes, ha? Aldaw ning Lunes, petsa 20 na kan bulan ng Enero, taong 2025. Nahiling mo na ba gayan, Kuya John? si no prefieres. Dahil pa kita nakaka-move on duman sa 2024, ano? 2025 na. Ngayon daw kita matutuod kan 2025. Okay? Los momentos todos. Anyway, saro talaga yan sa mga dipisil, nagibuhon ang mag-adjust, no? Dipisil nagibuhon ang mag-adjust, lalong-lalo na kung nakatuudan mo na. Arogan may mga piday na nakatuudan mo ng iyong sa imong kaibanan sa buhay. 'Di ba? Recuerdos todos, todos. Nakatuudan mo na nakaibanan mo sa pangugtuhan. Nakatuudan mo na nakaibanan mo sa paggrocery. Nakatuudanan mo na iyo ang kaibanan mo pagmasine. Nakatuudanan mo na iyo ang kahiwal mo halos sarong surusimana. Kasi nakatuudan mo naman na iyo ang kabalyuhan mo kan word na I love you. Tapos biglang mawawara. Sabes que te quiero. Yung nga din sabi dyan, nasanay na akong kasama siya. Garo masarap kita nasa love story, adi? Oh, anyway. Maray na pagkahapon po sa gabos na mga nagkakamin root muutan ngunya na panahon na ini. Ha? So sa sunod na bulan, madali na po. Ano? Next month will be month of hearts, di ba? Bulan na naman kan mga puso. Dakulo na naman ang mga pakulo kan sa tuya na mga aramang mas dakol na pakulo yan, mga negosyante. Mga negosyante ang dakol na pakulo. Siyempre, sa mga tao man na nagpapadaba, gusto man isorpresa sa indang mga gustong masorpresa, especialmente ang sa indang mga agom, ang sa indang mga ilusyon, boyfriend or girlfriend, makagat man duman sa mga pinag-uupresir kan mga negosyante may kinaaraman sa papaabot na Valentine's Day. Ay. Okay, advance happy Valentine's po sa Tuya Gabos. Sa mga nagkakamin root muutan. Alright, anyway, kay bara po nindo si Kuya A. Hanggang alas 3 ning hapon kita magiribanan tabi mga tugang para sa programang Usapang Pamilya. Pwede po kamo mag-upload or mag-text sa numerong 0927-398-0955 or pwede man po kamo magtawakan sa inyong mga komento at live po kita dyan sa satuyang Facebook Live DZGB News Online. Pwede po kamo dyan magpaabot kan sa inyong mga hinaing. Ano man sa inyong mga istorya ngunyan na pagkahapon na ini. Okay? Lunes, nakalaban na daw po gabos. Ready na para sa sarong simana naman na barakbakan sa trabaho, sa eskwela, sa buhay. Especialmente sa mga padre as in madre di pamilya. Okay? Sige. Pero sarap po sa dapat niya to naabangan ng ngunyan, especialmente sa aga, Martes,
Abangan po ang paglangkaw na naman po kan mga produktong petrolyo. Oil price or oil prices are expected to increase tomorrow sa aga January 21. Sigun po yan sa abiso kan Department of Energy. Malangkaw na naman tabi pala ng presyo kan mga produktong petrolyo sa aga. Kaya sumay mga bihikulo. O kung gaman sa na po kamo ning sentabo, pwede na kamo mag-imbak. Ngunyan bago mag alas 12 ning pagkabanggi. Ano? Ang diesel po, malangkaw ning 2.70. Uy, mahal ini Kuya John. 2.70, almost 3 pesos, no? 2.70, 2 pesos and 70 centavos per liter. Kada litro po, mga tugang. Malangkaw po ang presyo kan diesel ding 2.70 kada litro. And ang kerosene or ang gas, pinag-antisiparan na maglangkaw po ning 2.30 ang gas, and then 2.30 hanggang 2.50 kada litro, no? Ang gasolina malangkaw po ning 1.65 kada litro. Alright? So dahil pong barabaan sa aga, puro po traasan. 6 or 165 sa gasoline, sa gas 230 to 250, sa diesel 270 per liter. Makulog-kulog na naman kani sa bulsa. Masakit. Kaya ako nako sa indo tabi mga tugang, kung igwaman sa na po kamo ning sentabo ngonyan. O total, so iba nagsureldo ngonyan na petsa 20, so iba naman nagsureldo kan petsa 15 pa sana, mag full tank na kamo. Kulang bagay po yan. Ano? Imagine that. Kung pirang litro ang kargakan sa imong lunadan, sabihin ta ng 40 liters, makatipid ka ng 80 pesos na bagayan. 80 pesos, makabakal ka na kibagas. Makabakal ka na sardinas. Pwede ka nang tumigob, sa imong 80 pesos na yan. Ano? Partner, minsan nga sobra pa bagang 80, no? Ang kilo baga kang bagas, nasa may 35 pa man, di ba? Igwa? Yes. Sain? Alat daw. Igwa man agad? Oo, igwa pa man. Yes. Palibhasa, partner. Di ka nagbabakal. Si Mrs. ang nagbabakal. Sige ko sa nang kaon. Oh, okay. Sige ko sa nang kakaon. Sa bagay, 80 pesos. Ano? Di ba? Kapag ganyan. Medyo may nagapot kaya sa kuya, no? Alright, sige. Iba agad, may 35 pesos. Igwa pa mong partner. Iyo. Yes. Okay man siya. Kay po among sausawan kimaray. Iyo. Iba ga, totoo baga, no? Reality check. Yes. Sabi nga ni baga, ano ini? Real talk. Pag nakabakal kang medyo baba ang presyo, kaya puan mong tutukan. Tama. Oo. So, kalidad na tigahanap mo. Correct. Oo. Baka ma-frustrate ka. Ano ngayon? Gurong ngayon, may iba ngayang namit. Yes, oo. Iba ngayang namit kang sa tuya ngayang pigkakaon mo yan. Siguro ko ngayon, so barato ngayon yung binakal mo. Oo. Usually iyo yan. Ano? So mahanap kita kan so barato na, masiram pa. Tama. Yan na sa tuya na hanapon. Ano? Okay, sige. So, apod kini, sabi ko nga ni kasama ko partner sa aga, usually baga ang paghiro kan mga produktong petrolyo, yes, every Tuesday. Yes, tama. Sa aga, daing barabaan, puros ralangkawan. Ralangkawan. No? Nasa more likely 250 hanggang 270, no? So nagulang bagay sa mga motorista niya to, sa may mga lunadan na makapag karga na sindangon niyan. Si BP Henry, pirming full tank kaniyang auto. Nakaano na. Pirming full. Na-antisiparan niya na. Yes. Okay. Pirming full tank ang auto kanin ni BP Henry. Kaya yung problema hindi kung maglangkaw ki magbaba ang presyo kan produktong petrolyo. Pirming full tank. Yes. Oo. Ikayo man. Bisikleta man sa nang gamit ko. Naka-full tank ka na. Dahil mapigpo-full tank ang bisikleta partner. Alright. Anyway, kaibanan tapos si partner Jen, Yes, na may
inagihan sa rining meeting ngunya na pagkahapon pero sabi nga ni very present ang sa tuya na Tama. pag-iriba. Pareho pa rin ang kolor tano. Yung baga, no? Nanibago ako sa dakulaon mong ano ngunyan. Aren. Headphone. Yung ano, salamaton tabi kay ano Kay ini. Sayan. Siguro kali kay Sir Nonoy ning bagong headset and then na kita ning intercom digdi. Oh, that's good. Sabi nga ni, improving, no? Mas maging bagang marirahi magtrabaho ng mga ang sa imong Mga ekipahe na sabi nga ni high tech, Oh. high tech, di ba? At least mas facile, mas mafi-feel mo. Okay, yes. Mas mafi-feel mo ang mga bagay-bagay. Okay? So, sige po. Si mga Marta Monilla sa Indada, 52 ang pinakahababa na. Nabagas? 52. Mahalo na no. 52? Ay, ala. Sa Inda. Taga sa Inda ini si Madam. Madam Sain po yan. Papabakal kita duman kaya, no? Kibagas na baro-barato. Minonopolyo. Makakadulin siya, no? Minonopolyo. Okay? Alright. Anyway, partner. Importante po ang pedagos na pag-edukar kan komunidad na may kinaraman po sa on proper waste segregation. No? Proper waste segregation. Sabi po ini, importante da po mga tugang ang pag-edukar kan community, kan komunidad. Kita po ang naka-star sa satuyang runa na maaraman ta po kung paano ang pagtapok kan tamang basurahan. Sa tamang basurahan, kan basura. Okay. Pagtapok kan tamang basura sa tamang basurahan. Okay. Kang kasasaro partner sa programang Boses kang Kapalibutan, sinabi ni Consultant Agriculturist asin Laudato si Edwin Ribangcos na tanganing mapromoter da ito pong sustainable waste management practices, dapat ipagpadagos ang mga inisyatibo na minataoning focus sa pagiboning organic fertilizer hali sa biodegradable waste. Yes, take note, and organic fertilizer po, pigigibo po yan hali sa mga biodegradable waste. O pag sinabi mong biodegradable, nalalapa. Ayun. Arog kan mga ubak Ang prutas. ubak kan gulay. So mga tada na gulay, so mga aralapa, no? Okay, paliwanag po ni Mr. Bangkos na ang biodegradable waste, no? Ipigpapairarom sa fermentation, no? Pigpipermint tabi ini o pigapaagi sa fermentation sa laog po ning duwa sa kutulong bulan na minaresulta po sa biofertilizer na minaopresir nin viable alternative asin synthetic option. Sinabi niya na ang siring na innovative approach minapromotir ning circular economy na may katuyuhan na maging zero waste pag-abot kang panahon. Sa pagi kang pag-adaptar kay ini kang komunidad, minaresulta ini sa sustainable practices mantang nakakaukod ang tao na maging eco-friendly agriculture. Yan, apod kayan. Actually, ako inagihan ko ini partner. Ining pag gibo ning bio fertilizer, no? Okay. Tama ba? Di kaso Tama ba ang pigsasabi ko? Itong mga ining fertilizer. sa mga pampataba, Yes. iyo ang pigagamit mo, di ka nagbabakal partner kang na. Day man ako, bubaga tinuruan lang kami kay ito na magibo ka ining mga or organic fertilizer should I say, no? Organic fertilizer. Gamit or ali sa mga ubak kibatag. Ubak maski anong prutas, Yes. no? Oo. Yun na nga na pigsabi, fermentation na pigigibo digdi. Tapos after 2 to 3 weeks, okay, ito siguro ko, dahil ko gano'n nasunod sa 3 weeks, binungkal ko. Excited ako, duwang simana pa sa binungkal ko. Pag wala mo, okay na. Piglalaag duman sa masitas. So, Okay. imbes na magbakal ka, di ba? Imbes na magbakal ka kan mga marahalon na mga pampataba, nababakal mo dyan sa saod. Iyon na sanay na yung pag-ibuhon ta. Bio
degradable. Gigibuhon ta pong organic fertilizer. Yes. O actually dako ining katabangan partner sa proper waste segregation or proper waste But management, di ba? You do not need to throw it away. Tama. Dahil mo na kay puhanan itatapok, dahil na kay puhanan na ano baga partner, i-kolekta, no? Tabata, no segregation o collection baga kita. Dahil mo na kay puhanan, less hassle na para sa satuya, less hassle naman para sa satuya ng mga garbage collector, na dahil na imbis na dahil na sintang dadarahon, nakatipid ka pa sa pagpatalubo kan sa imong mga tinanom. Yes, oo. Diba? And sabi baga partner, pag organic fertilizer mas magayon ang tubo, mas maray ang tubo, di ba? Correct. Tapos mas masiram ang kaunon. Oo, talaga. Daing bako harmful sa bako harmful sa health kan tawo, kang makaon. Ito nga ni ali sa organic, di ba? Yes. Sabi baga may kasabihan, don't panic, It's organic. organic. Di ba? Mga araw yan. So, siguro ko, kita sa pamilya, no? Kung igwa kita ng mga aki, like mga elementary students, pwede tang ituro ini sa satuyan ng mga aki. And then, gibuhon ta sindang, pero kung sa eskwelahan baga, ayo kita mga project. O ay Okay. natataday taman paggamito na mga gibuhon taman na project sa sarong. Yes. Kan sa tuya oo. ng mga aki. Tama ka dyan. At least makakaukod bang aki? Correct. Makakaakod, malay mo kung business-minded ang sarong aki, pwede niya paggibuhon niya na negosyo pag abot kan panahon. Tama. Opo. Ang problema kaya, daing nagpo-push. Yes. Kulang. Ano partner? Kulang. Daing nagpo-push sa pamilya, sa magurang. Kasi, we all know na ang pamilya man talaga baga medyo busy. No? Yes. Si daddy, si mommy, busy. Kaya Sabi- daing matutok duman sa mga aki na magibo ka ng mga organic fertilizer. So pag tamang pagsegregar nga ni ngaya kang basura, daimi na tatawan ng kimaray na atensyon, iyang pangayang puro fertilizer nindo ati dyan. Iyan ang problema, sa tuya, no? Dahil kita kaini masyadong oras. So siguro ko walang taning oras, no? Tangani na dahil kitang piglalaag na poison sa Yes. sa mga tinanom at the same time sa mga daga. Kasi sa araw nga ni personally partner ang mga ubak ang batag, Ano sayote. Okay. Ang ginibo ko, uga kuno na si kuya, itigtatapok ko na sa may masitas. Dumana siya. Berilog lang ito. Dumana siya. Dumana siya malalapa. Degradable man baga siya. Oo. Diba? Tama man. Pero, yes. magsiserve siya as Fertilizer. in the long run, no? Pero day siya nag-agi sa fermentation. Pero hindi mas magayon yung pagpapaagi sa fermentation. Tangani na may isabwag mo, may idaramo Tama. duman sa kung saan na gusto mong patabaon. Yes. Especially sa may mga produkto bagang sa mga naglalati, di ba? Sa may mga tanom ng mga gulay na titinda from farm to market, di ba? Tama. Okay. So dakulang bagay ini. Oo. So kapag siguro kapag nagibot any partner, bako lang magiging maray ang produkto na igwa kita, kundi mas maataman ta partner ang sa tuyang kapalibutan, di ba? Mas magiging eco-friendly kita pag-abot sa agrikultura asin sa iba pa, lalo na partner na padagos baga ang kampinta na at tamanon ang kapalibutan. Okay. So, sige po mga tugang, ano? Okay, so ngayon na pagkahapon, Lunes, sabi ko nga ni partner, bagong Bagong ano? next week, bagong bagong bulan na sa Sabado, next Saturday. Ay, iyo ba? Next Saturday, bako sa Sabado, tapos 25 pa lang Saturday, madali na February. mag-Valentine's, no? Uso na naman sa mga kung ano-anong mga nagkakahiriling ta. But Sabi may nailing akong joke. Kung Ano gusto da? mo nga makari sa bikidakol na burak, ano da? di ka na magmata. Dahil ka man ka ito. Iba man itong burak, puro puti na burak ang makukuha mo. Anyway,
Kaso banggi, naghiling-hiling ako ng TV. Okay. So national television so free TV wag partner tadi man akong pambayad sa sa cable. Okay. Naining ako sa rong episode sa national television na nagfi-feature o kumbaga pinalabas niya sa TV ining sarong aki na babae 11 years old nangaki. Ano ito? Perang edad? 11. 11? Oh, grabe. Gusto sabihin na ba doon siya 10 years old. Taga Samergen sa Cotabato, no? Sabi ka ba, saro dahil ni partner sa mga number 1, number 2, number 1 and number 2 na pigkakatakutan kan sarong parent na ang sa iyang aki magbados sa daytamang Edad. Yes. Diba? There are some na nagbabados by 16, 15, pero ini nakakuha lang sa attention ko, very alarming for me kasi nagbados siya 10 anyos. Nalampasan niya na nakaaging bulan na 13. Diba? Oh, grabe naman Imagine yan. that 13 years old. Anong grade pa lang ang 13? Grade Mga 7? 5? Grade 7? Yeah. Mga grade 7, 13. Grade 7. Kasi 12 anyos. Grade 6 ako dati. 12 anyos ako. So, ngunyan, 11 years old. So, duman siya, roughly grade 4 or grade 5, no? Basta elementary. Elementary po, nangaki. Sarong babaeng aki, digdi po, Pilipina, no? Nasa Cotabato. Nangaki by the age of 11. Nagbado siya by the age of 10. So, nangaki lang siya last December. So, sabi ko, alarming ining nangyari. So, by the way, may istorya kaya ining pangyayaring ini na dapat na siguro kung maging aware ang sa tuya ng mga magurang sa adal na makukuata digdi sa istorya kaning sarong aking babae na by 11 years old nangaki na. Aramon ta po kung ano ang mga bagay na dapat niya tong prebentaran, dapat niya tong tutukan sa satuya pong pagbabalik. Okay. Babalik kita oras, alas 2:28. An oras hatod sa Indokang, Ginebra, San Miguel. Kabayani kita sa One Ginebra Nation. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Biogesic for Kids. Now in syrup formula. Di na kailangang i-shake. Kaya buhos agad, inom agad. Noon hanggang ngayon. Lamang ka sa malaman. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. RightMed. Pag may check, that's the right one. The right one is RightMed. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Hisham Ismail, Hisham Ismail, para sa bagong Legazpi. Hisham Ismail always, Hisham Ismail, Hisham Ismail, para sa bagong Legazpi. Hisham Yo, check this out. Ismail always. Hisham Ismail sa Legazpi, bagay talagang maging yorme. May asenso para sa gabos na Ligaspeño, sararo kita Ismail, always na ansyuda, dapat mag-ugma kay Hisham Ismail na kita, Ismail na kita, is what Ismail na kita, smile always. May bagong energy na! Bagong bago, pinakamarhay na Enervon, Enervon Z+. Pinapusog with zinc, vitamin C, vitamins B1, 2, 3, 5, 6, and 12, as in vitamin E. Bagong bago, pinakamarhay na Enervon. Enervon Z+. Unilab yan. Multivitamins plus zinc is the generic name of Enervon Z+. If symptoms persist, consult your doctor. Thank you Kong Joey Sanceta, habang sa agrikultura, turismo, infrastruktura, finansya, tabang medikal. Thank you Kong Joey Sanceta. Buhay natin
Ano tamis kidi kalidad magian sa bulsa an bulong kan RightMed? Gusto kaya kan RightMed na marahay ka mo? Nganin makahiro, makatrabaho ka mo. Gusto kan RightMed na marahay ka mo? Magugma, makiayo na nasto sa buhay, para sa pamilya, para sa bayan. Ano tahanan ka an kalidad, pero magian sa bulsa an RightMed? Dahil gusto namin na gumaling kayo. If symptoms persist, consult your doctor. Healthy energy na ba ang hanap mo? Mag-Enervon araw-araw. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butika nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Aray! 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 Manny Pacquiao po, sa araw-araw na laban, kahit maliit na aray, pag binaliwala, baka di ka na makasabay. Alaksan FR Tulos. Diretso sa pinagpupnan kan kulog kon hawak. Sa maliit o malaking aray, Alaksan FR agad. Unilab yan. Ibuprofen paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Angat ang lahat, aprobado na yan. Sa pag-uswag kita, mag-iribahan, makatao, makadiyos, matinabang. Yan si Giselle Salceda, mga tugang. Sa tong malalauman sa pagserbisyo, programang salutasin pang turismo, programa kang test, asin mga ayuda, infrastruktura, tabang sa paraoma. Estudyante para sigat ay mahuhudyan, mga senior citizens siya masasarigan. Mapasog na boses kang kabataan, si Giselle Salceda, pero nagtatabang. Siya ang leader na kaipuhan ka, handang magsilbi malalauman pa. Giselle Salceda, kaibahan ta, angat ang lahat ng kahiman. Angat ang lahat ng bayan. Serbisyong Giselle Salceda ang kailangan. Usapang Pamilya. Kaiba si Kuya A, asin Ate Jen. Alright, balik po kita sa tuya na pag-restoryahan ko niya na pagkahapon. Kaya ba na po si Kuya A. And si Ate Jen. Yes. Okay. Ini nga ni partner na may kinaaraman duman sa aki na 11 years old na ngaki. Nagbados by 10 years old. Oo. Ano ba ang mga factors or mga nakakakontribute para mangyari ang mga arog kayon, partner? Actually, partner, saro sa mga dapat natutukan digdita. Ang istorya kay ni, during the time da a partner na nawalat ining lalaki, which is pinsan niya. Okay. Pinsan niya. Pinsan niya, 17 years old. Tapos siya, during that time, is 10 years old. Nawalat ini sa harong. And then, nagkawat. Nagkawat sinda? Makawat man sa nadaasinda. Oh. Diba? Imagine kung anong klaseng kawat ang nangyari. Diba? Makawat man sa nadaasinda. Diba? Sinda lang na duwa. Okay. Diba? Nagkawat, no? 11 years old, makawat sa nadaasinda kaning naging ama kan sa iyang aki. So, sa simpleng kawat-kawat, after 9 months, nagbunga ning sarong buhay. Nagkaaki sa babae, and then suddenly naging ama, so lalaki. Which is magpinsan. Okay. Dahil sa pagkawat sa na yan. Dahil sa pagkawat lang yan. Oo. No? So anyway, ining ina kang babae is sarong OFW. Tapos ining lalaki, so ama kang babaeng aking ina, may trabaho man, nagtatrabaho man. So basically, wala talagang nagbabantay sa inda. That's why nagkawat sinda kan pinsan niya, and then ibang kawat pala nang nangyari. Ayun, diba? ako. So ano ang pwede tang maginibo tabi mga magurang, no? Sa istorya ka ining aki na ini na nabados dahil sa nasa
nagkakawat, di ba? Dako lang akong partner na parang kung kita suna sa posisyon, parang out of curiosity na makawat kita, Yes. makawat ka mo, Mm-mm. and then arog ka ito sa naging resulta. So, wala man ko bagang maraot sa pagkawat. Tama, Diba? oo. Kasi talaga ang mga aki talaga Yes, nagkakawat. enjoying lang. Correct. Mhm. Nagkakawat talaga ang mga aki, no? But to the point na ang kakawat kan sa imong aki is lalaki. Solo lang sindang nagkakawat sa indang harong. Dakol na bagay yan pwedeng mangyari. Tama, oo. So, kay po hanigwaning prevention Yes. na gigibuhonan sa tuyo ng mga parents, may kinaraman sa pagtugot na magkawat ang sarong aki. Sisay ang kakawat mo. Oo, dapat siguro maging aware partner kung babae o lalaki ang kakawat, di ba? Di ba? Sisay ang kaibanan mo dyan habang nagkakawat ka. Sisay ang pwedeng magmangno sa indo habang nagkakawat ka mo. Yes, di mo pwede na sindasa na talagang duwa. Oo. Kasi, ay, siguro ko ako bilang sarong magurang, kaibanan mo ang pinsan mo, panatag ang buot ko. Okay na yun. Panatag ang buot ko. Basta may gurang sinang kaibahan. Oo. Ang problema nga nini, so magpinsan na duwang aki, nagkawat sa duwa. And then, anong nangyari, after 9 months, nagbunga sa sendang pagkawat. Ibang kawat pala. No? Okay. Sa mga magurang, anong lesson na pwede tang mahiling digdi? Regarding sa pagtugot sa mga aki na magkawat. Kita baga, bilang sarong magurang, tangani na maingaluan kita sa pagsaway, ngani na maingaluan kita sa minsan may pigigibo kita ang mga aki nagkakarawat, nagiging karusawong-sawong sa pigigibo ta. Tama. Duman nga ka mo sa lawas, magkarawat nga ka mo duman sa lawas. Yes. Day kitang supervision. Oo. Day ta partner nahihiling kung ano ang pigigibo. Siguro ko dapat maging day ta pagpabayaan, day na mawara sa pangiling ta. And sa Mga tuyo na aki. mga aki, once na nagkakawat, we don't know kung anong pwedeng mangyari. Arog gani. Ang ibang ani ka, nagkaka-aksidente. Tama, oo. And siguro partner, maging panatag na arukin. Medyo 10 years old, 11 years old. Sa taon naman ngayon may isip naman ngayon Data, mas prone ito sa mga arog kayong partner na insidente. Ang nangyari pa partner, since nasabi kan sa iyang ang nakabados, makawat lang da asinda. Sa dahil sa garo, daing mali siya. Opo. Daing mali siya so aki. Daing paaram kan aki kung ano sa indang pigibo. Daing panida aram kung anong mga pwedeng maging consequence kan sa indang pigibo. Sigun sa interview, pareho sinda na bigla. Even sa lalaki, nabigla man. Oo. Ngayon, bigla na sana akong inapudan ngayon, nabados ko ngayon si Aro Kenny. Okay. Diba nabigla man siya? So, gusto ko sabihin, day pagka-easy lamang. No? Tama. So, nangyari na sa mga day dapat na mangyari. Ngunyan, ang mga mga Muslim, ginibukan magurang, nagkonsulta sa indang, mga nakakagurang baga sa inda, pinakasal sindang duwa. Okay. Okay, ngunyan, halimbawa, ano ang mga pwedeng consequences? Sabi tangan, ibaga saro ini sa mga pinagkakatakutan kan mga magurang na ang sa idang mga aki mabados or makabados ning day sa tamang edad. So ngunyan, pagka nabadosan sa imong aki, syempre, nag-aaklase bagayan. Automatic mapundo yan. Yes. Mapundo yan sa pag-eskwela. Kasi dahil man pwede na nag-eskwela, kabulana na, ma-eskwela. Pagka-aki, dahil man pwede magbalik tulo sa eskwelahan. Diba? Dahil dakulan mga consequences kayan. No? Mapapundo, affected talaga sa education kang aki. O pag affected ang education, ang future is affected man. Diba? Yes. Duman man sa nakabados. Dahil pa nga yung trabaho, wala pa mong partner talaga sa Iman Sinda. Wala pa. No? Maray kung nagkakaon ka sa gold na kutsara. No? Pero bako ito maray nga no? Baga medyo may advantage pag nagkakaon ka sa gold yung kutsara. But what if wara? Diba? Tios na. So anong gigibuhon kan lalaki? Must-stop sa pag-eskwela. Takay po niya mag-provide. Anong ipoprovide niya? So gatas. Provide siya kan mga diaper.
provide siya kan vitamins, etc. for the baby kay puhanan mong mag-provide. So ano ang sa imong nasakripisyo so pag-aadal mo man napundo. Yes, oo. Dahil imbes na nag-aadal ka siguro kung after a year or kung pirang taon mag-graduate ka naman, dahil mo magigibong, ma-provide ka kay puhan mo mag-provide ning kwarta. So kay puhan mong magtrabaho. The question is, anong klaseng trabaho ang magiging trabaho mo kung ika high school student, grade school student, dahil ka pa natatapos yung pagkaklase. Yes, affected din sa development mo bilang sarong tao, di ba? Bilang sarong tao. At the same time, mapagalon maghanap ng trabaho na dahil tinapusan digdi po sa Philippines. Digdi sa Pilipinas, pag dahil kang tinapos, matatapos ka. Sabi nga pag wala kang tinapos, tapos ka. Okay. Diba? So, grabe. Very hard. Gura ano kapagal, no? Sa babae man partner, kumbaga crucial sa parte kang babae, affected sa salud. 'Di ba? Sa edad na just anyos, day pa mambaga pwede talaga dapat nagbabado sang arog kayan. Correct. No, crucial man, day pa man sulawas mo ready. Yes. Para sa so reproductive system mo, day pa man ready. Opo. At the same time, ano lang sa mga consequences kaya sa mga aki na nagdadangog tabi ko yan, if in case na nagdadangog po kamo, these are the consequences. Your future will be very much affected. Yes. Oo. Diba? Kasi ang panahon ngunyan iba, very different kan panahon ta. Imagine this, papaaki ang nagiging batang ina. By the year 2011 o 2019, ang mga aki ida partner na may edad 15 anyos na nababados, no? Ang mga nababados na may edad 15 anyos pababa. Kang 2019, igwa po digdi sa Pilipinas ting 2,411 sa Philippines. 2,411 by the year 2019. Ang bados 15 years old and below. But ngunyan sa presenteng taon, luminobo ini partner sa 3,343. 15 years old na aki. Luminobo sa 3,343. So anong kakaunon kan aki? Ano ang papakaunon kan aki sa indang mga aki? Sabi nga ni Presidente Bongbong Marcos, kapag ang parent kuno is teenager, dai patatao mag-ataman kan sa indang mga aki. Yes. Dahil patatao magataman kan mga aki. And even dahil pa rin na nasasabutan kung ano kung nata nila gigibong kaipuhanan na atamanan ng aki. Dahil pa nasasabutan. Tama. Oo. Kasi kumbaga yung pasinda partners na dapat sinda pa mo ng tiga-ataman. Diba? Correct. No? So, we really need to prevent this kind of situation, mga parents. Even sa schools. Kasi rampant ngunyan mga bagay na pwedeng mag-trigger sa mga kaakian na baluon ang mga bagay na dapat na baluon. Yes. Sa presensya sa na partner kan internet, very easy to access. Tama. Dakulo nung baga sa mga website, di ba? Di ka man ka ito, di man. Di ko nga nanaram mga website. But kidding aside, very easy. Yes. No? O sarong click mo sana. Duwang click. Yan na. Di ba? So anong mga dapat na prevention na gibuhon kan mga magurang? Numampas sa partner, magiging responsable na sa pagbantis aki sa paggamit ng social media. Yes, paggamit ng social media, paggamit ng mga internet. Yes, pagkihalubilo. Sabi nga ni kan podkayan, sabi kan iba na ang internet 80%, ang laog kang internet is porn. Grabe, Yugon mo iyan. Yes. 80% pala niyan. Alangawang pala, no? And balita ko, madali marot ang cellphone kang mga... madali marot pang mga araw na kaya. Di ba? Kaya gamit para i-railing. Kidding aside po sa mga parents. Kasi alarming po talaga ini-imagine na. So, aki mo, 11 anyos pa sana. Opo. Nagbados na. 11 anyos pa sana nag-aki na.
Tama ka dyan, partner. Kaya baga, ngunyan baga, sa presente, may pigre-review partner, bilang kasing bagan digi sa mga araw kayo na problem, pigbubusol baga kang Department of Education na magkaigo partner kang comprehensive sexuality education. Yes. Sinuportahan niya ni Presidente Bongbong Marcos. Yes, supportado ini. Pero may mga nag-ano na masyadong aki ipadaa para ituro sa mga aki. Mga rampa. Yes. Ano tapos kayan? Garo alarming Alarming ako, no? pa, oo. So, ngunyan pigibilog yung rules and guidelines manungod dyan para masimbagan sa mga concern kang tao na aki pangayam, day pa pwede, day pa kumaga day pa maladap ka mga estudyante, mga aki na para. Masasabutan. Yes, oo. Pero sabi naman, kang iba, mas makakatabang day ni partner sa mga arog kaya na problema. I think siguro ko they should kay po lang awareness na bako yan bagay na pigigibo kang konsisay-sisay lang. Yes. It should be, sabi nga ni, it should be a sagrado, di ba? Tama. Sacred na bagay na dapat na pigigibo lang kan magagom. Yes. Diba? Opo. Yun ang dapat na sigurong masabutan kan mga teenagers, no? Kasi dakulo na nguyan ng mga teenage pregnancy, etc. etc. Oo. O nga ni bako na teenager, minsan may 10. Oo. Sa bagay teenager mananggan, ba? Okay. So yun ang masabutan din siguro ko na dapat na masabutan kan mga kaakian ngunyan na kung guraano ini kadelikadong bagay. Bako ini sabi nga bako ini joke. Yes. No? Ano ang mga bagay na pwedeng itauka ni sa imo once na ginibo mo ini? Ano ang mga ma-experiencean mo? Anong masasuffer mo, partner, di ba? No. Masasakripisyo mo. So our government, ang gobyerno, nagigibo ning paagi para maibiteran, na mabawasan or totally mawara ining mga pagbabados kan mga kaakian, no? And siguro as a parent, do you think panahon na daw para pag-ulayan ta sa laog kanharong ang word na sex, education program, sexuality, comprehension. di ba? Kasi kita sa Pilipinas medyo awkward sa satuya, no? Aminon ta po mga tugang sa mga parents when we talk about sex. Awkward sa tuya na mga magurang na mag-istorya sa mga aki. Sa mga aki, na mga yaon ng mga aki. 'Di ba? Well, siguro ko nasa tamang proseso, nasa tamang pag-istorya. That's it. Di mo kay puan na istorya kung ano so akto, ano so action. But the reaction, so consequence. Ano mga bagay na dapat na maaraman kan mga kaakian? O ano ang bagay na dapat na maaraman kan ng mga kaakian? Yes. Diba? Kasi baka naman kaya pag sinabi kaya na nag-istoryahan ka mo, kalaswaan bako po so malaswa, bako so kalaswaan, bako so action, bako so akto, but so mga bagay na pwedeng mangyari sa imo. Ano ang bagay na pwedeng mangyari sa imo pag ginibo mo ini? And ano mga bagay na kung pasain ka, no? Yes. Oo. Sa partner, may nadawg akong sarong concern ay parang suggestion. Dapat daw, if ever na maging maipasa ini partner o maibusol talaga sa mga eskwela, mas marid ako ang magtukdo na mga teachers sa mga maedad na talaga. Kasi parang mali kayan suot o bagang pagiging double meaning, araw ka ito. Bata, minsan, totoo yan, minsan kaya pag magayon-gayon mo na maestra, may mga estudyante makaraw-karaw man. Diba? Oo. But siguro ko, bako so action, but so awareness. Ini maging sample, ining istorya kan sarong aki na 11 years old nag-aki. Ano ang mga bagay na nawara sa iya? Anong bagay na nawara sa iyang agom tapi nakasal nga ni sinda. Tama. Although magpinsan sinda duman sa indang religion, pwede sindang maging mag-agom, no? Anong mga bagay na nawara sa inda? Gura no kadipisay lan buhay. Anong ipapakaon mo sa aki mo? Yes. Madibu ka, so aki mo, igwa ka ng 8 years old na aki. Diba? Imagine that. Opo. Pero ka may tugang. Yes. Pero aki mo pala. Oo. And actually, baga, sa mga pag-adult partner, yan ang rason kung hanggang ngunyan, daing solusyon ang pagtios, di ba? Kasi mas nadudugangan. Sige, nagdagdag kang populasyon. Correct. Daing hanap buhay. May nabasa akong post sa Facebook which is true. Totoo.
na ang pagbubuntis ng walang pera ay isang bagay na nakakadagdag sa paghihirap. Yes. Opo. Pag nabados ka na dahil kang kwarta. Kung ka mabakal kay Pampers, gatas. Mangungutang ka. O, diba? So, ang tendency, mapagal na nga ni isubuhay, lalo mo pang pinapagal for the sake of minuto, segundong kaugmahan. It doesn't, siguro nga, bako ka man maugma. Ha? O napiritan ka man sana. Kasi digdi sa istorya ka ng aki na ini, dahil niya man ginusto eh. Oh, na-curious lang talaga sinda. Nagkawat lang sinda. Oh. Nagkawat sinda. Kawat lang da ito. Diba? Dahil sa kawat-kawat na ito, suputuro ang naraot. Okay. So we should be very apod kayo ni aware sa mga magurang kung anong klaseng kawat ang pagkakarawat kan sa tuyo ng mga kakian. Di ba? Tama. Especially, mapagal-pagalig dita. So, ina kaya ka ni OFW, siguro ko dahil manabantayan kimaray. Yes, so, we should, kay puwan igwa kita ning sarong tawo na talagang matutok diba, sa tuyo ng mga kakian. So, dako lang bagay, sabi nga ni, ini saro sa pinaka kinakatakutan kan mga magurang naan sa indang mga aki mabados or makabados sa bako tamang panahon, bako tamang edad. So we should learn from this kind of story naan mga aki mamonitor taning maray, matukduan taning maray, maging aware sinda sa mga bagay na pwedeng maging kausakan pagkawara kan magayon na futuro. Pwedeng maging kausakan pagkawasakan sa imong future. Imagine that. You're still studying. Dahil ka pa nga ni nabigla ka na. Dahil ka pa nga ni babalo kang pinakamalanit na subject sa buhay mo. May aki ka na. Diba? So algebra, dahil mo pa, dahil ka pa aram totoo mag-solve kang algebra. Di ka pa tao kang calculus. Oo, di ka pa nakagraduar. Problema huno pa nga na iyan na algebra, calculus, pero ngunyan na piga problema mo na, so panggatas mo na. Yes. Okay. So, parents, at tamanong taning maray, kay puan siguro kung doble, tripleng monitor sa satuya ng mga kakian. Okay. Pangani, day na po makaabot sa panahon o pagkakataon na ang satuyo ng mga aki makaduman sa bagay na kung daynin da kayang solohon ang buhay, no? Okay, anyway, ngunya naman aramon ta naman kung ano ang bago. Uy, may bago. Bago? Anong bago? Ata may bago. Ano nga ning bago? Uni ang bago. Piglalauman ang pagdominar kang generative AI bilang key technology trend ngunya na taong 2025. Sa paagi kang advancement sa generative models, sa paagi kainin na new applications sa content creation, design, automation, as in interactive experiences, mas pinadali ang multimodal system. Ang nasabing teknolohiya da isa na ma-enhance kang productivity kang tao kundi isa ro ining revolutionizing kung paano mas magiging marikas ang business approach pag-abot sa problem solving, customer engagement as in creative processment o processes. Ngunya na 2025, magpapadagos ang organization kan sa indang integrating generative AI sa workflows para sa innovative faster as in pagtaoning personalized services as in scale sa bilog na kinauban. Generative AI application. Paano ini makakatabang partner sa mga tao? Yes, makakatabang ini partner na tools para sa mas accessible and sabi nga versatile sa manlain-lain na lado pag-abot sa pagsurat, pag-ibo ng design, as in iba pa, even baga partner, aram mo yung mga chat GPT, mga araw kito. So mga actual baga na, halimbawa, si boses mo, pwede na siya ma-generate through AI, maarog ko na ang boses mo, mga araw kito partner. So, basically, magiging garo, kumbaga, extra wow factor sa mga gibo and extra
help na din. Tabang Yes. naman. Ano? Oo. Nga mas madali Opo. ang mga bagay-bagay. Oo. And then na partner kay po ang kimas dakol pang tawo. Ba, lalo na sa negosyo ba Oh, gano. correct. Kasi mas magian sarong click mo na lang, sarong arog mo lang. Pwede nang gibuhan kang saro sana. Okay, life really gets more easier and easier. Yes, mas nagiging okay din daw po ang human-like content partner pag-abot sa text and images. Mhm. So yan, sa mga inobasyon and paghihiling partner na mas mabutwa ngunya na mas dakol na marhay na epekto sa tao ngunya na 2025. Yes. Ang problema taka di partner, kung masarain na sa mga skilled workers ta dyan. Yes. Diba? Yun ang problema kan artificial intelligence, ano? Garo mababawasan ang labor force. Yes, tama na ka kaipuhan dyan. sa sarong trabaho. Oh, actually sa ibabaga partner na kumpanya nagbabawas na sinda. Correct. Kasi puro na sila AI. generating AI. Maski ang paglinig AI na sa iba. Oh, yes, tama ka dyan. Maski ang pagserbe AI na sa iba. May mga robot na. Yes, may mga restaurant na nagsiserbe ng Yes. robot. No? And then, so iba man, although may manahiling pa ako na mga painting na talagang minanamano. Iyo. Diba? Oo. Pero Alagad. very seldom ka nang makahiling. Dito na sana. Dito na lang. Kadaklan, gamit na sa AI. Mas malinig, mas magayon, no? Mas sabi nga ni pinag-iisipan na artificial intelligence. Yes, and mas madali ata sa proseso. Mas madali sa partner. proseso, mas dakol kang mapoproduce sa mga aruga ito. But ano daw sa mga artista, no? Okay, pero pag ako nakakahiling mga ako na-amaze man girare ko kasi sa ibong So, kang pigmano innovation, man, oo. Sa ibong kang innovation still pig practice man girare dito Tama. sa talent and skills Yes. nila. Okay, so depende yan sa kung Actually, yung baga si challenge, partner, kung paano taman girarang ipipreserbar sa talento na igwa kita sa ibong kang mga inobasyon and arog kay ni may AI. Oo, paano ta daw daogon ang AI? Matibay mag-drawing ang AI, mas matibay nga kita. Yes. Di ba? More practice, no? Okay? Okay, sige partner. Hello muna kay Vargas Irene. Happy Monday da sa Tuya. Si Lorna Plaza, watching da sa Castilla. And si Marta Munilla. And si Beth Banua. And G. Maristela. Good afternoon po. Okay? Sige. Sige. Nakaibata po sa Lado Technical si Kuya Jun Napoles. Sa IT si Jerome Martinez. Ako po si Kuya A. Iniman si Johnny Matthew Balyaran. Mabalas sa pagantabay. Bye-bye. Sa inyong nadangog ang programang Usapang